O, zamana karşı yarışan bir ruhtu. Henüz hayatın ne olduğunu anlamadan elleri piyano tuşlarında dolaşıyordu. Kimi insanlar yaşarken olgunlaşır, kimi ise çocuk kalır ama dünyayı büyütür. Mozart o çocuktu. Bir ömrü değil, bir ölümsüzlüğü yaşadı. Ve geriye sadece notalar değil, insan ruhunun en derin katmanlarına inen eserler bıraktı. Bu bir müzik dahisinin değil, bir çocuğun, bir adamın, bir eşin, bir babanın ve en çok da bir yalnız sanatçının gerçek öyküsüdür. Wolfgang Amadeus Mozart 27 Ocak 1756'da Avusturya'nın Salzburg kentinde doğdu. Babası Leopold Mozart dönemin tanınmış bir müzisyeni ve bestecisiydi. Ancak ondan daha fazlasıydı. Oğlunun yeteneğini ilk fark eden ilk rehberi ve aynı zamanda ilk baskısıydı. Mozart 3 yaşında piyano çalmaya başladı. 5 yaşında ilk bestesini yazdı. Oyun çağındaki çocuklar sokakta koşarken o kraliyet salonlarında konser veriyordu. Babasıyla birlikte Paris, Londra, Roma, Viyana gibi şehirlerde turnelere çıktı. Bu yolculuklar küçük bir çocuk için zorlayıcıydı. Ama kimse ona nasılsın demiyordu. Çünkü herkes onun mucize çocuk olduğunu konuşuyordu. Ama kimse onun aslında sadece bir çocuk olduğunu hatırlamıyordu. Mozart büyüdü. Artık sadece çocuk dahi değil, bir sanatçıydı. Ancak bu kez başka bir savaşı vardı. Özgürlük. Saraylarda emirle çalışmak istemedi. Sanatını sipariş üzerine değil, ruhunun isteğiyle üretmek istiyordu. Bu yüzden Salzburg'daki görevinden ayrıldı. Viyana'ya yerleşti ve serbest bir besteci olarak hayatını kazanmaya başladı. Ama bu yol kolay değildi. Dönemin şartlarında bağımsız bir sanatçı olmak neredeyse imkansızdı. Mozart sık sık parasız kaldı. Saraylardan dışlandı. Ama müziği büyüdükçe büyüdü. Çünkü onun eserlerinde klasik kalıplar değil, insanın iç sesi vardı. Aşk, acı, ironi, umut hepsi o notaların arasında saklıydı. Mozart gençliğinde bir kadına aşık oldu. Aloysia Weber. Güzel, zarif, yetenekli bir soprano. Ve Mozart onun için sadece bir ses değil, bir tutkunun adıydı. Ona besteler yaptı. Geleceğini onunla hayal etti. Ancak Aloysia zamanla ondan uzaklaştı. Sebep ne olursa olsun bu aşk karşılıksız kaldı. Mozart'ın kalbi kırıldı. Yıllar sonra Mozart yine Weber ailesinin kapısından içeri girdi. Ama bu kez Aloysia'ya değil, onun kız kardeşi Constanze'ye baktı. Ve o bakışta başka bir şey vardı. Constanze yargılamıyordu. Sadece dinliyordu. Ve sessizliğiyle Mozart'ın gürültüsüne sarılıyordu. Onu değiştirmeye çalışmadan seviyordu. Mozart bu kez yalnızlığına eş olacak birini seçti. Ve 1782 yılında Constanze ile evlendi. Babası Leopold karşı çıktı. Ama Mozart bu kez ilk kez babası değil kalbi konuşsun istedi. 6 çocukları oldu ama sadece ikisi hayatta kalabildi. Bebeklerin minik bedenleri dönemin hastalıklarına dayanamadı. Mozart bu acıyı dışarıya hiç göstermedi ama notalarına gömdü. Hayatta kalan 2 oğlu vardı. Karl Thomas müziği seçmedi. Diplomat oldu. Sessiz bir hayat yaşadı. Franz Xaver Wolfgang piyanist oldu. Beste yaptı. Ama hep Mozart'ın oğlu olarak anıldı. Mozart soyadı onlar için onur kadar bir yalnızlıktı aynı zamanda. Mozart'ın asıl devrimi notalarda değil, insanı anlatma biçimindeydi. Onun müziği yalnızca kulağa değil, kalbin içine, ruhun derinliğine yazılmıştı. Hayatı boyunca 600'ün üzerinde eser besteledi. Senfoniler, operalar, konçertolar, oda müzikleri, dini müzikler. Figaro'nun düğünü, zekanın ve mizahın keskin hali, alt sınıfın zaferi. Don Giovanni, günah, ceza, ahlak, ölümle yüzleşmenin müziği. Sihirli flüt, felsefi ve simgesel bir başyapıt. İyiliğin karanlığı yenmesini anlatır. 40. Senfoni, hüzün ve zerafetin notalara dönüştüğü ağıt. 41. Senfoni, Mozart'ın zirvesi, duygu ile mantığın birleştiği nokta. 21. Piyano konçertosu, piyano susmaz. Çünkü Mozart orada konuşur. Requiem, Mozart'ın kendi ölümüyle yüzleşmesidir. Yarım kaldı ama tam bir başyapıttır. Onun müziği yalnızca yaşarken değil, öldükten sonra da yankılandı. Beethoven, Haydn, Chopin ve daha niceleri Mozart'sız düşünülmeyen bir müzik mirasını devraldı. 1791 yılı Mozart için hem verimli hem yıkıcıydı. Yüksek ateş, halsizlik, vücudunda şişmeler ve bilinç bulanıklığı başladı. O sırada gizemli bir adam
ona Requiem siparişi verdi. Mozart bu eseri yazarken kendi ölümünü bestelediğini hissediyordu. Son günlerinde yatağında titreyerek, öğrencilerine bölümler söyleyerek besteyi tamamlamaya çalıştı. Ama yetişemedi. Ve 5 Aralık 1791'de sadece 35 yaşında, yalnız, yorgun ve sessiz bir şekilde hayata gözlerini kapadı. St. Mark's mezarlığına defnedildi. Mezarının yeri kayboldu ama anısı silinmedi. Bugün aynı mezarlıkta bir anıtsal mezar taşı, Viyana Merkez Mezarlığı'nda ise Beethoven ve Schubert'le birlikte sembolik bir anıt bulunur. Mozart toprağa sessizce gömüldü ama müziği asla susmadı. Bugün onun eserleri konser salonlarında, sinemalarda, okullarda, sokaklarda yankılanıyor. Çünkü o sadece bir besteci değil, bir ruhun sesi oldu. Belki bugün sen de hayatın sesini kaybettiğini düşünüyorsun. Anlaşılmıyor, fark edilmiyor, görülmüyor gibi hissediyorsun. Ama unutma, Mozart da çoğu zaman yalnızdı. Ama sesi asırlardır insanlığın kalbine dokunuyor. Çünkü bazı insanlar yaşamaz, yaşatır. Ve sen de kendi içindeki ezgiyi duymaya başlarsan dünyaya melodini bırakabilirsin. Tıpkı Mozart gibi.